Kɔŋ ŋun taɣisiri buɣim niŋdi bua nimdi ni, so ku lahi yɛl a ni o kɔre m-be bua ŋubili ni. Niriba ŋɔ Dagbaŋ yila kpaŋmaŋ do polo ni pam. Ti mi ba mi ninni, amaa ti na ʒi n-nya bɛ video clip. Rap Nema Lee alongside Kondo the Don, Yɛlima Dabba. Pumpɔŋɔ Nasara Production yɛn chɛ ka ti yuli dabba video sinii palli ka ti boli li Tɔra. Bia ŋɔ maa, bia ŋɔ maa, bia ŋɔ ni o piri binyɛli ni o paɣa ŋmana, ban laari ŋɔ yaa n-je suli. Ni o piribu ni o paɣa ŋmana, ni ban laari ŋɔ yaa n-je suli. Huwa, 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 salaŋkpandibiga sokam mi di nyagisa. Huwa, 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 salaŋkpandibiga ŋubbu nyagisi pam. Huwa, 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 salaŋkpandibiga sokam mi di nyagisa. Huwa, huwa, huwa. Yilli ŋɔ ni daa bembe nti kum di daa dam yɔɣu maa bahi, ka shɛb wum li mi tarigi ʒiya n-nyɛ yil shɛŋa din be di puuni, Zamzam kom. You can call me goddamn fancy. A viɛli ŋɔ maa nyɛla wunam. Nom biɛla biɛla din zuɣu nyɛma nom zamzam. A nini kom nyaɣisim ŋmanila zamzam. Zamzam kom maka, zamzam kom maka, zamzam kom maka, maka zamzam kom maka, zamzam kom. Ban saɣi ban dola. Ka daala ban saɣi ban dola, ban saɣi ban dola, ka daala ban saɣi ban dola, ban dola, ban saɣi ban dola. Amursai ku lan lan di gɔra, ka ŋun ti gbaai o ba yulimi ka o gara. Amursai ku lan lan di gɔra, ka ŋun ti gbaai o ba yuundara tiŋa. Yoli cham. Yoli paama, yoli paama. Zaŋ dini dɛm pa niŋ la daa naa sani, pa niŋ la daa naa sani. Zaŋ dini dɛm pa niŋ la daa naa sani, pa niŋ la daa naa sani. Yoli paama. Nabala. Ashili shi kwanke kan foli. Nabala, nini kam zan bi feli. Di kwanke kan foli, di nini kam zan bi feli. Nabala man ya prince, di zuɣulia man princess. Nabala man ya prince, di zuɣulia man princess. Ni din pahi, pumpɔŋɔ di pa kpe daa, di zuɣu a ni nyɛla m mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bi ya daadali. Di zaa bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Rap Nema Lee alongside Kondo the Don bɛ video clip tulli m-bala. Yulimi li. Kondo, no piribi yɛli ni o paɣa ŋmana, yɛli ni o paɣa ŋmana. Man ni chaŋ a yi na ka paɣa mana, ka paɣa mana, dama n gba mi na nyɛla ʒinkuna. M ba Zugaba, bɔʒe ka n diɛm bɔhaya. A mi a ni tooi bari bimbarigu ka di labi ka di ŋmaligi di a bee? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yi nyaŋ zaɣ kura pam ka ka yɛm maa. A ba hal bɛ ku dɔɣi bia zuŋɔ gba, ka nir ku za moto gbini ka yɛli ni o chaŋ ti da kpam na, a ku bi yɛl o ni petrol gba, o ni baŋ a ni bɔri kpa shɛli maa. Tinim di kura ŋɔ ni yi ku nya ya ni niriba, eh? Ka bɛ ni chaŋ ti da petrol ti ma na, ka yi ti chaŋ ti dari sima kpam na. Maa bi goligi ti. A bi goligi. A ti mi ni kpam. So ti mi ya manʒa mini sima kpam ni frytol. Binkɔbiri nyɛ ya. Bee di nyɛ tia bee tikpini ka a di zaŋ a maŋa n-so a naan zani bee a naan ku zani? A naan zani lihi nya ŋun daag a maa bee bɔ ka a zaŋ a maŋ ti o? A yi chaŋ chaŋ nti tuuli a bi lihiri a ni tuuri binshɛɣu maa. Ka n tuui ma? A bi tuui? N tuumi? A bi tuui ma? Mani? A bi tuui ma ni? Man bi mi ni so be soli ŋɔ n-chani gba. Mani? tooi ku m ba ka yi m ba kubu nyaaŋa ka ku m bia ka bɔri ni di chaŋ free, di ku tooi chaŋ alahala. On ajouterait un fond. On ajouterait un fond. A ku tooi liri ma bia pa mani n-yɛn liri tɔri ma ni daŋ a liri. Liri ma Tɔfik. On ajouterait un fond. N zali ni ya zɔri ka zɔra. N zali ni ya zɔri ka zɔra. Wai ʒaamani shɛli yaa. Mama bi mi ni ni di ti mi wɔbigu o kpɛri voli. Wɔbigu ti ku gola piɛli n chaŋ dee Damango Damango polo ŋɔ tin go piɛli ŋɔ chaŋ Damango polo ŋɔ yaa ka ban ti ku nyɛ din ku nyɛ bin ku ŋmɛri marafa karim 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 ka di nyɛla wɔbigu ka bi kari doli maa ka wɔbigu ŋɔ ku bala na taka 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 n ti nyɛ voli fo o kpɛya wɔbigu ŋɔ ni kpɛ voli ŋɔ yaa Ka n zaŋ kula Ghana n-ti gbaai gbibu, n-ti gbaai gbibu, n-ti gbaai gbibu. Man bi mi ni wɔbigu yi kurigi nti yaɣ o lɛbigi tiŋbuŋa. Ka tim wɔbigu ŋɔ pili yina, o ni lɛbi tiŋbuŋ ŋɔ pili yina yaa. Oi, di daa bi viɛla. Yi wumya bɛ o? Ka n lab o, ka n lab o ni ku lab o zaani, ku lab o mi ti lu pam. Bombala, bombala. N yɛri ki niŋ ni n maa di ŋmanila ʒiri ka ŋma. Wɔbigu bi kpɛrila voli bee? Wɔbigu yi kɔhi o kpɛri voli ni bee o? Wɔbigu yi ku kɔhi o kpɛrila voli ni bɛ ka la. Di niŋla ka bɛ yiŋɔnim ti a nyaŋ gbubi buɣim ŋɔ kpaliŋ ka mi la ti a pilila tab yiya nyɔbu ka bɛ nyo na yili polo kana kpe. Ti je la. Ɛ nyama, ŋula lan mali salli. To tima. N sili ya zali ka zɔra. Lala ku niŋ ya. Ka tiri ku chaŋ mɔɣu na. Tiri bi mi ya yi. Di ti mi na yi wo kpɛri voli. Ka wɔya ti ku nyɛ piɛla piɛmoya pum pum. Ka di ku nyɛ piɛmoya pum pum. Ka ti jira ku jira ku jira. Ka ti ku leei wɔɣa mali pin. Ka di va chaŋla puuni ni bɛ yɛn yina. Amen daa n-nyɛ. Ka ti yɛri ŋɔ ka n yɛli ti jɛma ka a yɛli ni nyin jɛm ni ti yɔhim ma ti niŋbu maa yiri n yɔhima m mi la ti ni pun beni shɛm ŋɔ maa n na din a naan baŋ ni n naan yɔhim ma. To ma binshɛɣu din chɛ ka n gba zaa yɛli la amaa eh ti ni nya amaa a ti nya tiŋ puuni bihi maa ka tani n yɛli. Ai Di zuɣu ka n gba yɛli lala. Bɔ n-daa ka n yɛn chaŋ nimaani amaa bɛ chaŋ luɣ shɛli. To chɛli chɛli ka ti kpe n namba bɛ din baŋ. An kana maa yaa mi ku lan kuli. Gafara. Gafara. Matanima. Oi. Mawla. Imaraya. Oi, Amison. Ansiri. Na, yan bewla. Na. Na. Ka na ye polo sana. Matan puuni ka o be. N bia ka a yuli? Ah, n yuli booni Achiba. Achiba. Chiba. Chiba. O Chiba. Ah, ti ni nyɛ ninkura maa, a mi laa yuli paɣisi maa ti o mi li. Mhm. Lala. Di ŋɔ di viɛla. Din niŋmi ka m mini o be sambani ni ka n yɛn yɛri tu ni n doli o maa ti baŋ o ni yɛn shɛm. Di zuɣu ka n doli ka. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Dama a kuli bɔri nira ka bɛ mi o yiŋa. Ma di saha di ka nini m-bala. Di viɛla. A ni doli o shɛm maa na di viɛli pam. Amaa din pahi ka di yɛn yɛla. Ka chɛ o ni chani shɛm maa m bi bɔhiri li. A baŋ li a? Zuɣu a ku bo nyin jimli polo ka o ba zaŋ o ti a. Din kuli beni maa ka yi zaŋ ti a. Ma o bɔrimi pam. Din kuli beni m-bala. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni di ma alizam shɛli ŋɔ maa. Nyini! Oi! O yɛli ka a yɛli ti ma maa? Eh? A mi a baaji a ʒi o. Eh? Karinduŋ na ku dɔɣi ma karinduɣu ma shɛm maa, ka a lan chaŋ ni a bo yɛli na nti pahi ma boo? O ni gɔn chaŋ o ni lam lam shɛli maa, din ka a gba yɛn kpahi ma bee ka lala? Eh? Biɛɣu ni neei ka o ku pihi yi, ka a gba di lan dol o gbini la m-pihi yi. Shɛba nti mooni a lahisiri ŋɔ ka a kpɛna, ka ti ʒila doo kana maa ni n-niŋ o bo. Dama n zuɣu ŋɔ tima o ku dama n zuɣu ŋɔ tima n nyɛla ba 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 daan tarima dama n zuɣu ŋɔ tima na ku chɛ ka n ku do shɛli na ku mali o n golisiri ginda di lan pahi ma doro a wumda yaa di lan pahi ma doro. Ma ŋɔ maa ka a ku yɛri ka bɛ yɛli ni yaɣi yaɣi maa an. N mi ku nya n yaɣi yaɣi yaa ka mi mali n yɛlimaŋli ka yɛli di so ni ya ka di pa yɛlimaŋli wai. Vuu maa maŋ mirina a bɔri ni n gba luna bɔɣili maa ni. Jɛbila gba m-bɔɣi ŋɔ. N kpuɣi a yihi. Jɛbila ŋ-ŋɔli ma ku gba m-bɔɣi ŋɔ. Jɛbila gba m-bɔɣi ŋɔ. Jɛbila gba ma bɔɣi m-bɔɣi gba ma. Man bi nyara ya pɔ ka a doya maa. A yɛtɔɣa kaman ku wumda n di binyɛra. Bɔbili ma bɔbili ma n-gbaɣi. A bi nyara nyin chaɣ n-zaŋ gbali tirina dina n-waɣa. N zuŋɔ maa ni bahi yiɣisi ka tuui domi. N-je bɛ a bi nya ba. M bɔɣu yi bi paai na nyin chaɣ n-zaŋ gbali tirina. Nyin ku chaŋ viɛnyɛla soli ku doya ka a kana nti na n-lu bɔɣili ŋɔ. N-je bɛ a chaɣ n-zaŋ gbali tirina. Zaŋ tirina. N-je bɛ a. Gbaŋgbaligu. Jɛbiɛla gbaŋgbaligu. Gbaŋ ŋɔ di leela a kabiri maa. Eh? Yɛn ni kɔŋa yibu ya a kabiri shee ŋɔ Di maa. ku tooi leei kabiri. Jɛbiɛla gbaŋgbaligu. Di ŋuni yaa chaŋ bo dɔɣu na yaa ka a lee gbaai dɔɣu maa ka m booi ka yi. So di ku maa maa ni. Jɛbiɛla gbaŋgbaligu. N kanna. Wai. Wai jɛbiɛla. Wai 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 wai. Jɛbiɛla. Naa maa ni yɛn bola dɔɣu kana ti ya. Jɛbiɛla di kuli ka jɛma. Wai. Wai. Ʒiya, a ni yɛn kpalim bɔhiri. Yek, yek. Ku ʒiya, nɔ ni ya. Jɛbiɛla ka zani ti nahi. Kani. Jɛbiɛla zani ti na. Yaa bi. Aba. Wai jɛbiɛla n zo. Jɛbiɛla. Abu bara. Jɛbiɛla. Agbaya. Agbaya n gbaya. Jɛbiɛla n gbaya. N kani. Jɛbiɛla n gbaya. N kani. Jɛbiɛla. N kani. Jɛbiɛla n gbaya. Ka n nyɛ bo ŋɔ maa zaa zuɣu ka yi yɛya ma ni kuli ka chaama. To m bo ŋɔ yɛn yi ti. Jɛbiɛla. Ti diri nyɛla ti pa ʒe ti ku yila. Wai ti kuli ka ti ku yɛn mali ŋɔ kikirikitɛntɛn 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 tai tai sapashinnima. Wala Naawuni zuɣu n chaami Naawuni man kpibu ŋɔ nyin ku kuri ma ŋɔ. Macha n ti ti dundɔŋ ŋɔ ka naai saɣisa yɛn mali buɣili ka kurim ka bi chaŋ kom maa. Macha a yaa niŋ ka mali buɣa a ba yaa chaŋ nuu kom ŋɔ ka kuna ka bindirigu kali yɛli yaa nyɛ ti maa di bahi ŋɔ ka dira n ti mali naani. O yɛm ti maana. Dini m-bala la ti daa m-bala yɛm ti maana. Macha a kom mini bɛ niriba ku yɛli yɛltɔɣa ka lahi gbubi ma gbali. Ka bɛ sheegi takalimi m ma nyɛma ni su ŋɔ taɣi ku. Doo ŋɔ ni pun chɛ ti ni ni Naawuni ŋɔ ka a lahi chɛri ma tiri Naawuni ma di zaa maa a a yɛn ni ti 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 deei. Zinima a ni niŋdi ma lunzuɣu. N yɛn bɔri soya ka ti yi. A ni niŋdi ma lunzuɣu ni ŋmɛ ta daŋa. N yɛn bɔri soya ka ti yi a bondama kɔbiligi ni ka ti be maa. Ti kuli bi yi gba man mali bindirigu mini zuɣu. Zuŋɔ a gba yɛn nyulimi gba domina dam ka kpe, binshɛɣu mi ka kpe. Di zuɣu yaa ka di maa ku tooi dihi ka kpe. Gba yɛn dihimi. Naawuni. Ayo yina oi. Mala ya. Ayo. Anyo niriba la ni shikuru ka n ti ku do do shɛli a ni doya ŋɔ maa eh ka vura ni wula yi bi yi jɛbili n bi kuni bi shikuru yi o wala a shikuru kuli ni a zuɣu a dihiri ma vi pam yiŋɔ tiŋgbani a dihiri ma vi oi a dihiri ma vi yiŋɔ pam a dihiri ma vi a dihiri yi yo bahi na yi yo bahi na Zom Naawuni irin zaɣ kura ŋɔ. A chana Anna, o na ku bɛ mi chaŋ gba. La ilaha illallah. Ko nyɛma, ko la ilaha illallah. O i dihiri ninsalinima ti ŋɔ. I dihiri ninsalinima ti. Ko la ilaha illallah. N kulima, isima, isima. Mayo. Oya kaya man pono ni ba ma. Jebe yi kpama yi kpam jebe gba. Wakati ba ko awa ku yɛ. Yi kpam. Ma ne kpam. Kpamo kpamo. Di kpam n ku kpam. Eh? N ku kpam. Ala no nu ko ta ta ma na akpa kpam ka to kulu. Jebe. Tukulu. Tukulu. Tukulu ma. Ma ku ya mo bo. Jebe. Chema chema. Chema. Awo eh be jebe. A ku ko ni da wona ayi na ti ma. Ti ko ni ti. Bihi ayi maa sai a dɛbi n kpa so ai din niŋ lala n baa wula ka a niŋ shɛm maa ai oi nyima len du nyɛ a baa biɛni ka a buli bahi na oi oi n ba ni wula n baa wula eh hali a bɛn lihiri ma baa oi eh oi abba din niŋ la a niŋ la a kabirila n suli ai wula ka a bɛ a biɛrim bɛ yili ni wula eh a ŋɔ a so ku jira bin kuli bola na anya ti nyɛ bia maa ka ka ti ku zaya niŋ yɛltɔɣa shɛŋa maa di niŋsim nyɛ dini Ni wula. Eh? Ni wula. Yuu zaa ti niŋ bi duhi din ka o doya wolisi o maŋ shɛm ŋɔ maa ka a do a ti yiɣisina yina n ti yɛm ni baa ti zuɣu lala eh wula ka a bɛ shɛm maa Yuŋ zaɣ bi niŋ bo. Yuŋ bi gbihi ye. Ai. Ka o bi gbihi ŋɔ ka a yɛli ma ŋɔ din ka a boli ni niŋ. O la ilaha illallah. Ai. Eh? Din ka a boli ni. Din kam bi bori ni a niŋ. Din kam bi bori ni a niŋ. O bi gbihiya ni o bi gbihi ka a boli ma din ka a boli ni niŋ. Ni o puuni biɛra. Ka o puuni biɛra m malila kpaɣu tim kpaɣu lɛrigi tim ka Maa mali. bi niŋdi lala. A ni yɛli ti ʒe yɛltɔɣa shɛŋa ka n ka tim ka shikuru ne biɛɣu a kuli ʒi yuŋ zaa n ka ti gari kpe duu. A ŋɔ mali bila ni shikuru ni kpe duu ti ku di hali ka wuntaŋ ti ku bi karim bia shɛm ŋɔ maa ka bɛ boli ni a yina ti nya bia ka a yina ti ba ni n yɛlim ni a yina ti tima tim a ka tim wula nyɛ a ka tim eh Yaɣi yaɣi. Naawuni gba a naan ku gbahiri dɔriti m ka so. Yaɣi yaɣi. A Naawuni gbaagi a tima maa, a tuumbiɛri ka ti a naba maa. Ŋun tuumbiɛri. Naawuni gbaagi a tima maa ye. Ya ŋun tuumbiɛri. A daa yaa bi daŋ a yi bi ti nyu dam ka yaa ti tuumbiɛri yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri. A bi ti ma jilima ŋɔ, a nya ŋɔ. A tuma ni ka a naba ni ka a bi puuni beri maa, a bi boli n shee. Oi! Yɛtɔɣa boli ti bɛ shɛm maa ni. N waya, eh? A yiŋ zaa, a yiŋ zaa vuri n-kpe bɛ. A kpee ku beni. Yaa n kpee ku be man daŋ ni, dama man yi daa mi ni ŋun ninsal nyɛ a gba, man daa naan ku kul a. Eh? Yaya, man kpaŋ m maŋa, man kpaŋ m maŋa n-naɣ gom, n-naɣ gom n shɛb a shɛrisi. N ku shɛb a shɛbigu ŋɔ viɛnyɛliŋga ka a dɔba n daa n-yi n-tira n-naai. To nyin gba baŋ ma ni niŋ shɛm n-yuli ba ka ti puuni maa. Lala, eh? N kpaŋ maŋ ka yo ni daa ku na yi, n daa ʒirila bihi maa naa, eh? A ŋɔ a shi ku ʒiya n-ku yili yɛtɔɣa shɛŋa maa di ka vi hali. Di koliba su a mini a bihi maa zaa pa tahi. Pa tahi koliba n-suhi mi. Yi wuhi ba a ni diri ba fiila shɛli boo? Eh? Wa, bo piɛri ni ŋɔ shɛm. N nyɛ ba. Isimi. Bihi yɛn kuli dali ŋɔ paɣa kuli di daangi ni ka ŋmana ku ti n-ti a nyaaŋa a voli lɛbigina a ku lu eh Sani lɛbi bihi la lɛbiga je. Ka vaai vaai saɣari maa zuɣu. Iyina. Yɛ chaŋ Tam ka man yɛla a niŋ a jɛmdi bihi maa bɛ nini ni kpɛa o a jɛmdi bihi bɛ nini ni kpɛa a wumda di ŋɔ chɛmiya a gba yi maa ni ka to a biɛlim bala mi ka ti lan buɣisira a wumda chɛmiya Yimbo. Yi laɣadira. Yi ba kani. Yi ba kani. Ma a ku nyo hali. N nyo mi nyɛ ŋula. N mira kaman daa ni yi niri ka n niŋ naŋgban suli maa tin ya ka yi nyu ka chaŋ karim. N ti yɛn kuna ka n wan saɣa zali ya ka yi di. Ina n ku ti ku dɔɣi ti ni n ku nya karim ʒi shɛli maa. Yi na mi ʒiya ka yi daa ku zaŋ fɔŋ a na nti gbubi li maa. Yi na min ku nya ka yi ba bi zaŋ pɔŋ a na ti gbubi o ni mi zaŋ gbubi a, n yɛli ya ma ka o. Ba n di jɛri na, m ba ni ka ka a mali maa n-tooi ti ti. Yi ni ba ma ni daa kuni, man daa ʒiya laɣim maa kuna yi ŋɔ. N daa bi ʒiya laɣim maa, n kuna yi ŋɔ ni n-ti dɔɣi ya ka zaŋ dihi ya. Paɣa dɔɣirimi ka doo bi dɔɣira. Yi ŋɔ maa yi doli yɛtɔɣa na, bɛ pun yɛli, bɛ pun yɛli. M ma o n-ti ti shɛm. Ai! Ku ʒɛniya. Na. Karim. Mahamadia. Ah! N kpɛhiya karim. Mahamadia. Ka n kpɛhiya Mahamadia. Yi man bɔr o daazanda ka zaŋ ya chani ti kpɛhi karim. Yi man bɔr o daazanda bɛ ka la. Yaɣi yaɣi! A ni lee tiri ba baani bɛ kaya zaŋ ti deei liɣiri maa. N kɔrila liɣiri pina. Bɛ biya ni m bi ti la liɣiri, yiɣiya, chamiya yi ma sani. Ee to zuŋɔ laɣidira maa yaa timba yee zuŋɔ laɣidira maa timba timba ka bi chaŋ. Yaɣi yaɣi Timba yaɣi yaɣi daa lahi pola tia pola ba ka poi yiŋ kpiimba naan deei ma vi bɛ o yaɣi yaɣi. N dihi a vi mi nya wula? Oh! Yaa n dihi a vi mi nya wula? Yaɣi yaɣi di pa taali. N Duuma ya ni Naawuni ni gaanti mi ya. A nya maa, o jini, o jini ya kankan. Di nyɛla yi mansu yili ŋɔ ka o yɛn ni kana, di nyɛla yi mansu yili ŋɔ ka o yɛn ni kana ti deei ma bia Mahamadiya zuɣu. Bia, Di di nyɛla yi mansu yili ŋɔ ka di paya m ba dabɔɣu ni. Ka di nyɛla yi mali so yili o ka o di kana deema bi Mahamadia zuɣu di pa taali. M ba! M ba! Ka naɣilaa ba maa gba daa bela bɛ shɛhi m-bɔŋɔ maa ka dɔɣi. Ka gba yi daa be ka m be shɛm, o daa naan ku dɔɣi. Lala ka a ba maa daa be ka dɔɣi maa. Oi! Yaɣi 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 ya ya chɛmi. Ni bɔ ma ma. Yaɣi yaɣi nyama a mini bihi maa. N waya a bi maa ka a daa kpe naɣi bi Yaɣi. N yɛn kura chɛmiya ka o ti niŋ kunya chɛmiya. Jala. N barihiri yaɣa yaɣa ni o bihi baa. Dagbaŋ paɣa ku jela nimbali. Yaɣa yaɣa mani n-chaŋ a ba yiŋa nti sɔri na ni a ti toori kom tiri ma ka n nyura. Yaɣa yaɣa ka a ti bi n-kaɣili m-bɔri a ni Dagbaŋ paɣa ni be shɛm. Yi yɛn di wahala n-chaŋ o ba yiŋa nti deegi o na. O kali ka ni o baagu ka o ti kuri lɛbigi soya. Yaɣa yaɣa ai tɔ ti zaa ku be ya ŋɔ ti nya n yɛn baandi chɛ m ban dee bi ʒila ti ya ŋɔ nayili zɔŋ ni. Yaɣi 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 kpa. Yaɣi yaɣi. Niri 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 ku ka paɣa maa o ka paɣa o soma. Yaɣi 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 yaɣi. Naawuni yi bi bɔhi yaɣi yaɣi, Naawuni yi bi bɔhi yaɣi yaɣi, di ku lan bɔhi vurigu kam. Yaya nyin bi tiri ma jɛmanda, yaya nyini m-mɔndi ka bi tiri ma ka n diri a yi, yaya nyin bi kpɛrina duuni ata. Ya ya nyini n-chɛ ka a bihi turi ma. Shia. Biligdi fool. Oh. Ya ya. Safariya. N yi kpe yili ŋɔ ka yaya kuhi. N yi kpe yili ŋɔ ka yaya kuhi. N yi ti kpe yili ŋɔ, yaya ku nyɛ ŋun yɛn ʒini o gbaŋ lana bee n-teei o pakpiri baa ŋɔ. Chuɣu zaligi noli, naŋgban zalli ka zaligi noli n ti kum n-kpe ya ŋɔ chani ginda. Zaligi noli deei ya ŋɔ chani ginda. Yaɣi yaɣi. Koliba. Ai. Wa dabiya. Koliba a bɛni. Wa dabiya bɛni. Wula ka man chaŋ paɣa fileera da yiŋa man bi nya. Ai. Man chaŋla fileera yiŋa nti yini zaŋ gari paɣa ʒiɛɣu yiŋa. Nyama. Koliba. Eh. A nya ya paɣa ʒiɛɣu paɣa fileera ŋuni ya din chaɣ n di bi lahi chɛ n nyuri o dan ya fileera niŋla kom pilihiri o dam ni o dan lan ka yaa. Yɛlimaŋli ka a tɔɣi a yɛri ŋɔ maa. A nya paɣa ʒiɛɣu. Paɣa ʒiɛɣu ŋun daŋ o ka a nyuli wai. Din chɛɣu kana ka bi nyɛma maa yaa. Yaɣa yaɣa n kuma suli. A nya yaɣa yaɣa yaa biɛɣu za. Gari ka ti chaŋ ti piɛhi banchi yaa yaɣibu ka o yiŋ o naŋgba o naba sa hali ni zuŋɔ m bi nya yaɣa yaɣa. Ka kuna yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ti bori yaɣa yaɣa je ka nya o paɣaba ŋɔ. Man yɛla mi nyini bi wumda. A ni nya yaɣa yaɣa ni be a biɛri shɛm ŋɔ, mahaluchi bi kam ku deei li. Nyama, man ni ʒiya ŋɔ, man jɛbiɛla, m pola Naawuni ka bi labisi li. Naawuni zuɣu, man paɣa bi niŋ m paagi o ni niŋ shɛm ŋɔ kaman bo paɣa m-pahi o zuɣu ka bɛ yɛra, Nyin koliba, bom paɣa, bom paɣa, bom paɣa, ka a chɛ ka paɣa ŋɔ zaŋ a leei di kaya sariga. Nyaŋa Bom paɣa pahi yaɣayaɣa zuɣu. A nya yaa Jibia, yaɣayaɣa yɛtɔɣa ni be ma, mam niŋ suhukpeeni. Doo kam vuhirigu kam yi be ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka di yɛn mali yaɣayaɣa kpee. O di bi yi n-zo ka bi piri namda, amaa o naan lee chani chɛlachɛla ka bi so jinjam. Koliba, A bi ʒi loba bihi maa shɛli kuna, a ni chaŋ maa a bi da shɛli niŋ. Man dolila paɣ ʒiɛɣu polo ti di naagi n surugu ni liɣiri hal fiɛbi pɔŋli n-ka ka ʒiya ŋɔ. To man ni chaŋ Fulera yiŋ maa ka n di naai liɣiri zaa, ka chɛ n ni yɛn da shɛli mala na. Ka ti tɔri pa nyama, a nya yaɣayaɣa yaa? Naawuni zuɣu, bɔmpaɣa pa o zuɣu. Hal a di nyɛla liɣiri ka liɣiri ka a ka man ni paŋ a liɣiri, ka a bo liɣiri, ka a bo paɣa paai yaɣayaɣa zuɣu. Ni ku ʒiya ŋɔ, a lan suya ŋɔ. Ya ni tusaanu. Tusaanu. Ka ŋ-ŋɔ ha. Tusaayi. Tusaayi. Di zaa yi laɣ a laba ka tusaayopɔin. Ni pihinu. To, di zuɣu hali di kuli nyɛla pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ ka a kuli yɛli ni ti cham ti bo yaɣayaɣa paɣa na nti pahi yaɣayaɣa zuɣu Naawuni gafara ni taaya. N ŋɔya, man mini a zuɣusimli ŋɔ gari daŋ. M mi a ni a bɔri ma mi ka yi niŋ bo paɣa yaɣayaɣa zuɣu maa. Nyam. Sampulli naa gafara buyopɔin. Man koliba ni bo di pa kubu zuɣu. Ŋun di yi ko n-kpuɣi m banchi ŋɔ ka m bo a liɣiri ka m bo a liɣiri ti a. Jɛbila. Koliba. N wumiya. A ni kuli yɛli maa pali n-nyɛ li. Ka ka ti ku doli chaŋ ti nyu dam maa biɛla. Ti A bi yɛli li la, a ku yɛli ti dolihi chɛli ti niŋ sunna. To ti dolihi ma, ti dolihi ma. Gbaami n namda ŋɔ pili. Mali a bɔɣu. Timbɔŋɔ chaŋ ni a kuli ŋɔ dawulenima na bee n-na kum ni tintiŋ gariti ŋɔ? Hauwa! Ɛɛn garima. Baba alaafee n bɔrila ŋuni chɛli pam oho chɛli pam ka a bɔra maa alaafee ŋuni n bɔri ni n boli o ka ti yi ti chaŋ ti simpani Simpani. Chɛli Chɛli pam. Naa. Ami ŋuni. Ami ŋuni. No kamina ni di yi ti chaŋ simpani. Zɔri ka a yuli. A yuli Achiba. Achiba. Hawa. Chiba lana. Wai, Chiba. A yɛli ŋɔ chɛmi ka n teei ti ni daa na nyɛ nachimbihi pola. Wai, waɣila daa pa yiindi simpa yila. Ti daa ti laɣim simpa yila ni dee ka kpaɣi yili ŋɔ. A wumya bee o ti mini waanbɔŋ dee gawaani. Pɔi dabisili dali n-daa bɔŋɔ, ka ti bɛn bɛn ka simpa dalibili kum, ka m bɛn ti zaŋ n nuhi nti yɛli simpa dali, Haba simpa dalibila na yamma mani ka n soogi. N daa yiindi yila o. Ba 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 ba. Lachiya bia ni yɛl o mi ka o bi wum ŋun daa bala ka o paai na simpa ni. A wumya? A bi kari mi ka nya vari ja ka lɛbi dɔni. Hawa, a wumya? Ka o mi gba daa dee, o daa malila nimbil yiŋga. Wambɔŋsi m-pa ŋɔ, man ka o yili tuma, man wai chaɣ n-kana. Ka n gba ti bem-bem-bem-bem-bem nti yɛli, Haba, haba, foma! O mi daa malila nimbil yiŋa. Man nyin dee kpaai maa ninkpara ŋɔ. Ka ti simpa dalibili la ŋme kigin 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 bɔŋbɔŋ simpa lana animbili fɔɣ animbili fɔɣ animbili fɔɣ animbili fɔɣ animbili fɔɣ nyin de kpa la ninkpara ŋɔ nyin de kpa la ninkpara ŋɔ animbili fɔɣ animbili fɔɣ animbili fɔɣ n da o ti daa wari simpa pam. Dagbaŋ kura yɛlibu ni pa nti kuli lɛbigi nyiri buɣim di ʒi ka n ʒiya ŋɔ maa. Ka chɛ ya maa yi daa beni ka din daa be yi ni ku chani simpa ŋɔ m mini ya n-di yɛn baya. Di yaa yuui samban polo yaa. Tɔ! Tɔ! Chiba! Baba! Lamina! Chɛpa, kpɛm duu ka n kana. Chiba, a ni nya chɛlipaŋ shɛm maa wula ka a nya? N dahili barika ni, n go naɣilimi. A nya chɛlipaŋ yuun yiɣisibu o ma bi chaɣ n gbihiri hali ka chɛlipaŋ ti bi ti niŋ chɛlipaŋ pua. Yaɣiyaɣi yaɣiyaɣi yi wali n sani n zuɣu o ku yɛn nani ma mi laa naɣila nolɔɣu kukoli ka o biligi doli ka nyin ti ku kana gba a bi bɔhi o limani a ŋubiri guli a nyuri kom ka a dira a bi dira ka kana ti zaŋ ma bia chani ni simpa ni. Simpa ti goligi ka a ti bi ka a zaŋ o goligi kuli ti yihiri o fitina yihibu bɛ o o chɛma yiɣi chɛma chandi. Dagbambihi bi nya wumsibu. Naba ni ni ku lan sooi bɛ ni lo ŋɔ shɛm ŋɔ gba, ka kpalan pihi ni ku bi dɔni gba dee daguli. Di zuɣu ka bɛ yɛri ma, Nyin dee kul nyɛ dolichimbila ka o nyiri vɔɣubɔɣu ka guli saɣifirila. A yi nya o kpaŋgɔɣu ni ka so lan yɛn yɛl a, Nyiri vɔɣubɔɣu ka guli. Chama ka o bi kana, wara! Timbɔŋɔ jɛbiya jɛbiya oi dimbɔŋɔ a gba barili maa malila a gba zuɣu jɛbiɛla n ku kana niri kaamu n kana ti lɛbigi doya jɛrila guli ka mi bi yɛri lahabali shɛli din tahi na. Koliba, a ni din chaŋ kana ti doya ŋɔ, a baligi ŋɔ maa m mi na zaaha n-ku biɛri maa. Domi ya Zuŋɔ a ni kuli dɔni hali ni zuŋɔ m bi nya daŋ ni m-bahi ma. Di pa bi tim ma mi dayili ka zaŋ biɛla ti ma ka n kpahi m bi lahi nya dako n-ti ku nyu dam maŋmaŋ zuɣu. Zuŋɔ maa n ni yɛn yɛli ni kiŋ maa na ka n ni nya a yi di su kaman di na zaŋ li chaŋ ti nyu dam ka labina. Ma mi ti da yɛnnim maa ban di tu ni bɛ kana puhi ma ka n nyɛ liɣiri, so mi bi kana. O ka liɣiri. Ban di yɛn kana ti puhi ma ka n nyɛ liɣiri yaa, a ni ka ŋɔ maa naan pii ti a ka a chani ti nyu dam. Lala n-nyɛ li. Naawuni. So mi bi ku bi kana ti yɛn ni o yɛn puhi ma mi. Ni nyu dam ni gili yɛli bɛ zaa. Ni nyu dam, man di nyu dam ni gili yɛli sokam. To amaa a yi ni a dɔro ŋɔ maa hal ka ti ya ŋɔ tiŋgbana zuɣu, yɛtɔɣa din dii beni m-muɣisi ma nti paai tariga, ka n yi bi yɛl a li, to n dim nya a ka n zɔn nya a. A nya a paɣ ni ʒiya ŋɔ maa, Naawuni gum ti m-bala. A ku tam o bee nyin bolimi Naawuni gum ti. Baɣisi ata sani ka n chaŋ. Ka bɛ yɛli ma ni a paɣa maa yɛn ku a maa. Wai! Sababu! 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 Baɣisi ala! Baɣisi ata. Baɣisi ata. Kɔi yaɣi yaɣi, kɔi yaɣi yaɣi. Yaɣiyaɣi n lee ku kuma ka di dindini. Di gara man gba. Ka di lee nyɛla koko kuriga shɛŋa din pilipili ʒiɛya ŋɔ maa bee din sani yaɣiyaɣi ka a ku yɛn kuma. Koko kuriga mini di liŋ bɔ ŋɔ mi dee amoka m-bɔŋɔ maa. Bɛ yɛla gba ni. Amoka ŋɔ ka a lee je ŋɔ bee koko kuriga ŋɔ mini di liŋ ŋɔ? Nyama, bɛ yɛla gba ni ni di ka mɔbu ni naɣ ti yiɣisimi zani ni shee ka o ku ku a, ni yaɣiyaɣi ku zami ni shee ka o di a nyɛvili. Di pa taali, di pa taali. A nya yaɣiyaɣi yaa? Yaɣiyaɣi ku tooi di n nyɛvili. Yaɣiyaɣi pɔra o tooni ni o nyaaŋa o ku tooi di nyɛvili. Dama ni ʒiya ŋɔ yi bɔri bia ni n-tim ya, yi ku boli bia yaa yɛn yɛn di chaŋ. A ba a ba da nyura di chaŋ. N yɛn yaagi nyina ŋɔ yaa, yaɣiyaɣi ni noli nyola dam. N yɛn yɛli ŋɔ yaa, yaɣiyaɣi ni To, di viɛla. Ka dam bi so. N ku so yaɣiyaɣi kɔbigi ni so pii shɛm la. Dam bi so yaɣiyaɣi. N ku so yaɣiyaɣi ka kɔbigi ni so pii shɛm la. Nyama. Wai. A ku kpi. Naawuni beni. A ku kpi. Naawuni beni. Don a ni ʒiya ŋɔ kpi, ninkpɛma ni niŋ wahala. Pam. N ʒiya ŋɔ n ka sim ya ŋɔ. N dimbu n-ku muɣi ya ŋɔ ka bɛ ʒiya ŋɔ maa. Nyin nyansi ma. Ka Naawuni gba yi di dabiga la ka chɛ ma, taali bɔɣa man tum. Naawuni gba ku saɣi dabigi, Naawuni gba ku saɣi dabigi ma. To di mi ku ʒimi ni a chaŋ yaa, to di nyin yi chaŋ ha. Abba, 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 ka yi lee zaŋla pipii pahi sɔɣi ma bee? A maa mini a zɔsim nɛma, nyin yi kpi ma, man ni bo soli ka di zaa beni, di zaa ni beni. Ai, chɛli. Din beni. Gafara. N bɛ suɣa gba bɛni yaɣa yaɣa mini o bihi kana ti bɔra. Bɔli n ba baŋ ma na. Lami n ŋɔ ha. Ka wula ba. Alaafee ka ti kana maa. A ti zo yɛltɔɣa ka n zaŋ n kana zaa ŋmaligi maa ni nti zaŋ ti a maa. Kaman doro gbaami pam ka m mali li wolisi yiŋa ka bɛ tooi zaŋ na ti mini n saawara. Shiri kuli lihimi m mini o ni shiri kuli dɔɣi ti zo m mini o ni kuli dɔɣi bi shɛba. Ka o bi tooi lihiri bihi maa ban to biɛɣu ti neegi gba, ka o zaŋ kpalansi anu din kuli nyɛ kpalansi anu m-beni n-zaŋ ti bihi maa hal bɛ yɛn chaŋ shikuru di pala mani, mani bee kuna mani, juŋ bindirigu mani m-beni. O bi mi daadam ni niŋ shɛm n-zaŋ ʒe duɣu tam ni buɣim ni. Shee biɛɣu n-neegi ka o yɛli ma ni ŋun bɔrila paɣa ni ni o ti pahi n zuɣu. Oi! Koliba! M biɛli, shiri kul lihimi m mini m bihi ŋɔ maa ti yɛli ka nambɔɣu hal. A bee ŋɔ yaa dam maa ka o yaa nyu ka di a ni zaŋ shɛli ŋun di ŋɔ maa. Ɛɛ donshi a ka bukaata shɛli pahila a binshɛɣukam ti ni niŋdi li. N mini a biɛli ti ni niŋdi li, ti ni niŋdi a bi yɛlli kam. Ka a daŋ yɛn bo paɣa, yaɣa nyin liɣiri yɛn chaŋ ni a ti bo paɣa. O ka daa ti ni niŋdi a talitali maa, nyin deerila lala liɣiri maa n-laɣisira ni a zaŋ chaŋ ti bo paɣa. Eh? N de shee dayili, dayili, o zoma bi booni o ni bimbo gbaa. M bili, o yuli ni tooi vama, o yuli ni tooi vama. Ŋuni yɛn kana ti gbaagi o nuu ni naan zuɣu zaŋ o chaŋ a yɛli dibili mɔɣili ko n-zaŋ o chaŋ dayili maa nti nyuhi dam maa ka o nyuhi o la n-kana nti doli dundɔŋ yaɣi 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 ka mali na boli yaɣi yaɣi. A nya koliba bini maa bɛ shɛli bɛ din sa neei ŋɔ ni chaŋ ti zaa ti zaa dɔɣiri kpɛm maa sani ka ti bol o. Dama Dan ŋɔ maa a ni na kpe ti kpɛri shɛli ŋɔ maa, ti na ʒimi mali ti maŋ wolisira. Dama nyin po ti ni shee ka a dihi ti daŋ ŋɔ maa vi. Ti mi zuliya ŋɔ, sokam mi ka ti niŋ zuliya ŋɔ ti yi chaŋ ti bɔri bini, ɛɛhi nini pɔbi bɛ ni neebu. Sokam kpaɣintirimi ni o kpe ti zuliya ŋɔ ni. Din ka di n dapali bi ʒinʒiya ŋɔ maa ni a yi chɛmi ka daliri yi niŋ ka doo yi yi polo bee bi gba nyɛ paɣa ni bi bo ba yɛltɔɣa waɣila ka a yɛn zaŋ ti to ka nyin kuli bi mi a yɛn niŋ shɛm gba bi tooi n tibo ka ti lahi nyɛla paɣa ka nyin lahi chaŋ ni a bo na n ti pahi. Ka ʒi mɔni bahibu. O yi ku chaŋ mi la, n ku nyu o dam maa ka o nyu la, ka n duɣi ka o kana ti di, ka lan tom buma pahi di zuɣu gba. Di pa taali, ti ti sa chaŋ ti nyɛ dɔɣiri kpɛm maa. Tom wumiya m biɛni. Ti ni bol o. N wumiya. Ai, koliba, koliba o ŋmala ʒiri. Yi bi lihi m mini m bihi maa zuɣu. Yɛn ŋɔya, koliba o ŋmala ʒiri. M be di ŋɔ ti Di, di, di ka taali, ti ni bol o yaa. Ku zaŋ suɣilo. O ni niŋ shɛm ŋɔ zaa din chɛ, din chɛ daa ti be di daa duwa ni. Ami ami ami. Doya suɣilo yaa. N bɛ n bi tooi chɛbisa gba ti kuni na. Yi kuni maa. Puhiya yiŋa. Naa ni kpɛhi. Alaafee la. A ʒiya ŋɔ hali ʒiili. A paɣa ŋɔ diɛm ni daa zani ni a ni yu ka deei daŋ ni mabihi ni na nyaɣisi zuɣu. Bɔhiri a mali ti ni daa nyimsi ti nyinyari ni n-chaŋ ti yi ʒi ŋɔ ni. Ashe ti ni niŋdi ŋɔ maa nyin malila ania. Dinzuɣu o ni puli ŋɔ nyiri vɔri kara ni o yɛn n-ti niŋ ma di saha ŋɔ ni o yɛn yi shiri ti shiri o mirigi. Dɔɣitɔ, yɛlimaŋli kuli ŋɔ maa ti yi bi niŋ nimmɔhi di bɔri ni di va ti ti mi yi bi ʒini tuɣisi dama yuuni ŋɔ maa ni ko maa sanzali maa to maa gba nyɛ di sanzali maa ni damma shɛm. N sa timdi gbungbum nti yɛli gbungbum ku ka o na. Gafara. Ai, n yɛli mani n bala ma sani n bala koliba paɣa maa n bala ka n yi yɛn zaŋ o na ti gbubili ya ka di lee boli koliba na ti n gali so zaŋ ti o din nyɛ ni ni ʒi baaji ŋɔ ʒini ma Yi bi baŋ o ya? Ai, ti baŋ a. Ti baŋ a. Yi bi baŋ ni yɛli shɛli. A zaŋ li niŋ a nyee ni n-ku yɛn kpuli la n nuu ŋ-ŋme nyee maa n-nya a sɔŋ pam. Shɛli baɣa ka a ti di shɛm ka baa n-gba sɔŋ. A daŋ bala. Sɔɣi baba. Zaŋ su. Zaŋ su ku niŋ sɔŋ ka zaŋ su. Yɛltɔɣa na ka ŋɔ maa tɛha ti na chɛ kuli ŋɔ ŋun yɛltɔɣa. Kuli ŋɔ yɛltɔɣa mini so shɛli din paati ŋɔ maa ti ni kuli yiɣisina n-nyɛ bihi hal ti paai ka ti ni paai bin ʒiya ŋɔ ti ni na ʒi n-nya binshɛɣu bee ti ni na ʒi n-wum yɛtɔɣ shɛli din ka ti nya ŋɔ maa. Bɛ shiri ku yɛn kulisi paɣa ka nyin doo n-tom deegi o nɛma n-ʒi, ka paɣa maa ŋun tom kani o bi puhi ti, ŋun bi damdi tiŋa. Koliba nyin ŋun ku yirina ka vo man nyɛ yi zaa dɔɣiri kpɛma. O yaa ni o bɔrila paɣa. A mi bɔŋɔ yɛli kaman ŋmaligi lihi a nuu. Puhim ba. Wuntɛɛŋa. Wai! Hey! Kai! M ba, kɔŋ yɛba. A mi ŋun buntaŋa. Ka buntaŋa, ka buntaŋga farifari paɣaba ya. Farifari shili ka o puhiya maa. Wuntaŋa, wuntaŋa yɛn saɣimi naa baa. Nyin nyɛ Dɔɣita Gafar Adam bala. Eh? A mini koliba yuŋ ni wuntaŋ ni zaa a mini o m-bala. Ka ŋun ti lan yɛn kpuɣi paɣa, tɔ a niŋ hankali shɛli maa, yi kpe paɣa maa bɔbu ni hal zaŋ ti ti a ni wɔya. Yi bi yɛli ma, tɔɣiri kpɛm ʒiya ŋɔ, a bi, yi bi yɛl o. Ka ti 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 ku ʒiya n-gbubi ti yɛtɔɣa, ka nyin nyɛla nyin lan chaŋ ti ʒi o na ni o baaji na gba nti zaŋ zali ti. Ɛɛh, tɛha n-kana. Ya ba bɛ nyɛ fasa paɣa. Tɔ! Kai pɔi ka yi booi o. To. Kai fa mɔya fafa ni. Ka yi mi mi tamali zaa tamali zaa so kam mi ka a yɛn bo paɣa ka di nyɛ fafa paɣa shee a chaŋla kai pɔi. To tini n dini ŋɔ ka bi kai pɔi boliga boliga pɔi. M mi ni a bi mi ma mi dama a ni yɛli ni ɛɛ yuŋ ni wuntaŋ ni mini koliba m-bala maa, di niŋ ma, di niŋ ma nyaɣisim pam. Doo maa, a mi ni m mini o m-bala yuŋ ni wuntaŋa, ka n ti lahi zaŋ bɛ Dagbamb mi yɛn ni bɛ bi pari. Chama, chama, chama! A ye Dagbanli ni ŋme a luhi tiŋ ka a nya Dagbaŋ ŋɔ n-nyɛ a mini koliba. Nyini, yi fafa paɣa maa yuli. Lariba. Nyama ti so, a ti nya paɣa ka o niŋ pankɛti ku muhi noli kpain ka kali ba paɣa ŋɔ maa, o fitiina doo yi di bi viɛla. Nyini, kpuɣim baaji maa zaŋ tahi bus station. Kpɛ maa ye loori, labima ti bi mi a mini ti tuzo maa. A yaga noli ni kpahi tapaɣa yaa kpuɣim A kuli nya o nyin ŋmɛmi nuu n-ye dini. Kuli n ʒi maa baaji Zaŋ o chaŋ bus station. Chamiya. Paɣa ŋun nina zimsi ka o yila gballi ni ŋɔ maa na. Tinim mimi ni Dagbamba ni yɛli shɛli. Dagbamba ni yɛli ni bɛ bi pari nyubirili yaɣiri puni zuɣu. A yɛ Di zuɣu ka ti kana ka yi lala sani maa. a yɛ Dagbanli maa ka bi mi li ka di a niŋ shɛm ŋɔ maa Dagbanli ka a niŋ. Din sani. Dagbanli so mi chaŋ ti kpuɣi paɣa ka di nyɛla nyin doo maa n-chaŋ ti o o yiŋ ni m-bala. O kpi ŋun yɛn gari o kuli. Ti niŋ a. Tin ni yu pam, tin yɛn garigi puli maa, a ku yi tim ma n-chaŋ. Zaŋ o labisi. Chama. Chama, chamiya. A zaŋ o tahi koliba yiŋa. Lariba, yaɣi, yaɣi. Nyini, yaɣi. Nyini, a nina yuun kilibi kilibi ka deei a zu n-nya pali. A zaŋ o chaŋ koliba yiŋa ni taai tiŋa. Chama, chama. Zaŋ o labi boosi ti sa. Chama. Nyini deei. Ti chaŋ. Nyini o sakoro liiga ni be shɛm. O yɛn fa fa paɣa ni nɔri tim tim shɛm di ŋmani o noya o yila ta kpaai piri tani niŋ ka o siɣi yina o ti ku o kana ti zaya maa gba ma mila bi nyin ŋmaai tia ka chɛra nyɛma a ku yiɣisi nyin doli koliba yiŋ puuni nyin dee chaŋ ka o ti be nyin ŋme n-kuro ku ŋme n-kuro o ku tooi be nimaani o bi ŋmaai ti yɛltɔɣa koliba ni ʒiya maa ka alaafee Ɛɛ n sa yɛli dee Yishai Jahiku ya kuli maa o gba o deei din moli maa to de loyi gbaɣinsi ni marafa tim maa ni o nyɛ dee shiɣi niŋ ka bi toli di zuɣu kuli ŋun ku bim maa dama zuŋɔ damba bila goli biɛɣu pishi ni apɔin maa ku chɛ daba anahi ni ti pini Ka chɛ din doya ŋɔ maa niriba ni gbubi li shɛm maa di ŋmaa di niŋ bɛ yɛn niŋ. Di ku tooi nyaŋ ti. Tini ba piri yɛn ti ka ti ku. Chɛ ka n tirisi bee n dolisi ha ti nya. Doya. Ka chɛ lirigu liriti. Yɛltɔɣa shɛli din paai kpɛ ŋɔ ti yaani ku saɣi. Bɛ kpuɣiri paɣa alaha la. Hali a dan ku kpuɣi dee Dagbana alaha ŋɔ mari so gba ni dee. Oi, mi Dagbaŋ ku O na ka a ti puhi ti shɛba maa a daa baŋ o. Ni buntaaŋa. Oi, ŋun buntaaŋa. Ku chama chama. To o wumiya. Ee, o ku be nyin ŋme n-karo. To. Oi. Ee, kai. Koliba bahi yoli. Oi. Kai pɔhim lan kaman zu yaansi nyɛ ti. Kai pɔhim lan napari yaansi nyɛ ti. Ee, ti zuliya ŋɔ ni bee ti daŋ ŋɔ ni, man pirisi mini dee nanumba ku tabi ti ŋɔ gba ti bi kpuɣi ba. Ka yin ku kpahi yaɣa dee waya waya chaŋ hali boliba nti kpahiri fafa. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Ka yaa yina chani. Oo, a na ka ti yɛri ma so maa, o dɔɣiya? Paɣa bee doo? Ka ya. Maa di tum ni o zaŋ bahi. Di viɛ ni paɣa zuɣu daba ŋɔ ŋuna a yi kuli dɔɣi ba bɛ ti yiɣisi n-fari ninkura paɣaba. Oi! A yi daambil to kuri o. M mini dee sɔɣu baba kuli ʒila kpe ka koliba yi kpɛrila nti kuli ʒi baaji ka paɣa ʒiɛɣu dol o. Ti ni tɛhi ni o barigimi gba. Ko ka ti puhi ti ti yɛli ti ni dee koliba paɣa ka o zaŋ na ni o ti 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 ka ti boli koliba na ti zaŋ o gbubi o. Mali koliba bola paɣa. Ka o ku bo paɣa ka bɛ yɛli n-ti o danyuli kpee maa tuma m-bala maa. Eeh! To fom ka n yɛla a bɔhi o ni kpuɣi zuliya so maa. M bi bɔhi ŋuna. O chaŋ ti kpuɣila fafa paɣa na ni o ti gabi n ni. Oi! Ka paɣaba kuli yɛli Dagbaŋ ŋɔ ka ŋun ti bi nya so ka chaŋ ti nyarila fafari puuri m-paɣa ni o kpuɣi na. Di ka vihigu n-yɛli deei sɔɣi baba o ku doli bɛ naba. O chaŋ ka o ti be ŋun ŋme n-yihi o. Ŋun labi o siteesa. Chama, a chaŋ nyin deei. N yaba ni Naawuni su ka sɔŋ ya. O mi baŋ dɔɣiri o ŋɔ tasaha ŋɔ ŋuna dari beni ka bindira lan beni. To, a yi ŋɔ a ti zo n-dɔɣi ka a chɛbisi ma ni a chanila bia nyam maa. Nyin di lan chihi ni a dɔɣi. Naawuni bɔri ni binshɛɣukam ni Naawuni a ni daa gbuna bahi nyaaŋa ŋɔ ka yi ni Naawuni na bi ti a kpiɔŋ. A maana ka a dima ʒiya ŋɔ maa, n kurigi maa n kurigi n shee ni. Kuri ku tooi ku ka di yɛn mali yaa ka niŋdi yuŋ yuŋ dini m-bala. Yanga yila bɛ ŋa tiŋa bɛ ti ba puɣili tiŋa bɛ ŋa yiligi yanga tiŋa bɛ ŋa niŋa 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 oh aba saha maa chaŋ ya pam Gangam man zuɣuya Dagban yɛli ni tiŋa bɛ ŋa Gangam man zuɣuya Yagban ya zuɣuya Aba yi ŋa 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 Yagban man zuɣuya Ni bi paɣa shinshɛri ŋɔ Yaɣi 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 Ya bahi tiŋa man ŋa yili ni Nangam man zuɣuya Ai ka wula ka n diya n yaa booni yaɣiyaɣi ka o shili la. Ya bahi tiŋgani ban ga yili ŋe naŋgamba n zuɣuya. Wula a wula. Ayo nini ti niŋ suhupiɛlli dahin shɛli ka diri fiila garigira nyin gɔn niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ. Yaɣi yaɣi ya mini a zabiri. Ya bahi man zaŋ ya. Koliba koliba. Koliba koliba. Wa jɛbiya. Koliba jɛbiya. Di paana bɛ o. Di paana zaa zaa. Zaa zaa. Nkaya kila tia, nakala kila tia. Kila tia mbala. Na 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 na. Na jɛbiɛla ma maŋa. Na kpaŋ ma. Na. Na. Yaɣi yaɣi. Ton kom ti di saamba ŋɔ ni. Ka sa don ko nyuri zab ma ŋuna. Tin ku pam na zaa zaa ŋɔ maa. La. Oi. To. To zaŋ kom maa tahi ka kana ya. Di maa ʒi ʒi nahigu. Di bi niŋ ma nyaɣim ni zaa di di Golim bihi maa bahi m pahi. Ai, ŋɔ ŋuna hali bihi maa yi ku kani gba, ŋun ku kpam ŋɔ, tɔ, o mi beni. Tɔ, yaɣi yaɣi, n daa di a fiila, m mi bikpɛm sani ʒiya ŋɔ, n daa di a fiila ya deei. Bɛn kuli paɣi na bɛ ka la. Ka di di. Tɔ, di biɛɣu dali n-neei ka bɛ kulihi o na ŋɔ maa. Dinzuɣu o mi ni kuna ŋɔ maa, O bi wumdi zuliya shɛli. O bi wumdi Dagbanli m-pahila n-ŋɔ ha maa. Boliga polo ŋɔ yɛtɔɣa ka o wumda. Farifarisili ka o tɔɣisira. Farifarisili. Dinzuɣu ka ti zaŋ o na ni o ti sɔŋ ni o tuma bee ka laa. Ka n-ŋɔ yaa, o ni wumdi farifarisili ŋɔ, ti yɛn puhi wula ka ti yɛn puhi o, dama ti bi wumdi li. Farfarisili din ŋun ku ŋmanila Dagbanli ni ku bɔŋɔ. Di ni wuntaŋ ni o yɛn pɔhimi wuntaŋa Wuntaŋa ka saɣim naa ba dimbɔŋɔ tom nyɛ dini. Ma ka ti ni tooi yɛli. Ai, di garim mani. Pa dahin yini ko o yɛn bela, yi mini o yɛn beni. To. Di yi ku beni, o ni yi zaa ni wum tab yɛtɔɣa. Din ku beni m-bala ka ti bɔri, yiɣihiya ti kpe yi tuma ni. Lala. Yiɣihimiya ti kpe yi tuma ni, din ku beni m-bala. Naaba. Naaba. To, ka di Eh, laba a yaan kana ŋɔ maa yaa to eh, biɛhigu din nyɛla suɣulo biɛhigu din nyɛla suɣulo a ni nya ŋɔ bɛ ni niŋ bibaayi ŋɔ yino yi ti yɛn ni o ku sɔŋ ma yino ni sɔŋ. Bɛ ka lahi nyɛ li. A mi bi diri da bɔbigu, a bi mi da shɛli din kpɛra. Di zuɣu yi ni niŋ paɣaba ayi ŋɔ maa di pa viɛli pam. A wumya bɛ ŋɔ? Din ku beni ka man yɛn zaŋ ti a yili ŋɔ tuli pam. Dimbɔŋɔ tinim mi di yɛtɔɣa, tinim mi n-yɛri li. Di zuɣu a yɛn beni ŋɔ maa. Di yi ni di pii kaɣili ti so ka zaŋ dɔɣi ti so, bihi maa a bihi m-bala. To amaa bɛ yi niŋ a mi ka di nyɛla ninkpeensi ka bɛ niŋ a, nyin yɛli ni zaŋ li n-dɔɣi a wuya. Yɛtɔɣa bihi naam maa, a ni kɔŋ kana ka o zaɣisi Yawa, alaafee. Ŋun puhi a tuma ŋɔ? Mani puhi m maŋa. Ni bɔhi ya ŋun puhi a tuma ŋɔ maa, palo ŋɔ maa m palo bala. Di zuɣu di kaabu ka n kana. N ku chami ka bɛ taɣi naɣibihi chaŋ ti yo ka n ye ka n kana ya n-kaali ka kana ka a ti maani ŋɔ maa. Ni di zuɣu ni bɔhi a sɔŋla a haŋkali ka yɛli ma din nyɛ shɛm. M palo bala. N gba palo m-bala. O kɔhila palo maa ti ma. N gba palo m-bala. N kɔhi palo ŋɔ ti a? N palo m-bala. Ŋuni? Ŋun kɔhi ti a? A mini ŋun kɔhili ti a maa zaa tayiɣisi nyan ya. M palo m-bala, m malila di gbana. Ka a ni yɛli a palo m-bala, ŋun lee kɔhili ti a, yaɣa n-nyɛ di gbana. N gba malila gbana yɔhi. Ŋun kɔhili ti ma maa ti ma mi gbana. Ɛɛ, n yaba, a mi ma? N bi mi a. To a ni ku bi mi ma maa, di chɛ ka m min a baŋ taba ni hal ya. Bia ni nyɛvili dili ni ʒiya ŋɔ maa, so bi tib ti ninni ya ŋɔ saha. Di zuɣu zom yi polo ŋɔ maa ni, di ti chɛ ka m me polo ŋɔ ka nyin lan ka dunia. N yaba, a ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di chaɣ la a yɛtɔɣa yirina a noli ni. Polo maa, bɛ kɔhi li mi ti ma. So a daa bɔri ni n gba laɣiri bahi, man laɣiri bahi yoli. To a yi jɛmdi polo ŋɔ, yɛn ku a mi. Yɛn ku kɔŋ ku a mi. N ku yɛn kahigimi laa ka a mi ni ni tooi ku a m polo zuɣu. So ku tooi fa man polo. M pirinim ni mɔba jɛma din ka man zaŋ baŋ ni tim, tim ku lan tum tuma ti ni ʒiya ŋɔ. Zuŋ ma yɛn daŋmi kuwa kpi. N ku ŋuni. To hali ka wuntaŋ so ŋun yuri ŋɔ zuɣu, a bee nyama ku kpi, amaa a ni daŋ ma kpi. A di zali naan kuwa. Nyini a to kuma. Nyini a nya polo ŋɔ, a yi bi niŋ a zuɣu suŋ biɛɣu bee n-neeg a. Oi, shije daan duura ku miri ka a lan yina polo maa ni. A lan yina polo maa ni di a nyɛvili. Biɛla n-na bala. Nyini. Oi, biɛla n-na bala. Nyama. A zaya ka m paagi a di bi biɛri a N zuɣu. bi chandi o. A shɛli a bini ku yɛn ni ka yiɣisi zuli politi ŋɔ maa laa m-bala ŋɔ. A ni Ŋun nya ŋɔ ku soli be ka n ni tooi zuli. A ni nya binshɛɣu a ni wɔɣi shɛli ka. Oi, chaŋ, oi, chaŋ, kana, oi. Naawuni zuɣu zuɣu n-chaŋ a bi mi a bi mi a niŋ ni niŋ shɛli. Mawula, polo ŋun dali ka bɛ na bi ka Kwame Nkrumah Kwame Nkrumah la bela o ya tiŋgbani ni ka a ti ka a ti wuhiri ma ni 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 ku polo maa. Allah ko baro ka ko buɣiri dakoliba. Allah ko baro ka ko buɣiri dakoliba. O jabiya barila yɛli ye kalla. Naawuni zuɣu O jabiya barila yɛli ye maa yɛtɔɣa ka a tɔɣisiri maa. Ti ni ni ʒiya ŋɔ kpunkpaan tɔbu marafa bɔ ka bɛ nya ti? N nama marafa hal ka n ti le. Jabiya ni wula ni wula ka chɛ chaŋla paɣ ʒiɛɣu yiŋa ti zaŋ gari zara yiŋa m bi nya a. A ni bi nya ŋɔ maa, a bi mi a ni niŋ shɛm bɔn shee. To ŋɔ maa ka a niŋdi ka m mini a zabiri ŋɔ maa. Allah ko baro ka ko buɣira dakoliba. Ni Nyama, wula. n nini na mooya pam bi bɔri a niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa. Ni wula ka ti chani ti zabi zabili, ka ti fuɣi liiga ka ŋme zabili. Ni wula. N ni di daa mila a zaŋa ka ti chaŋ ni gba ŋ-ŋɔ a di bi ka bɛ ni zaŋ o nyiŋgoli ti ma. M poli shɛli bi do gbunni ŋɔ maa. Baa maa ni. Ka zaɣa ŋɔ maa ka yɛn chaŋ n-chaŋ kaali domi m mali tamaha bɛ ti ma tibili ni ti laɣim ŋmahira maa miriya ka n chaŋ ni n-ti kaali ka n zo so kana ti fiɛbiri mɔri dini ka m bo o zɔri ŋun ti ma na ni wula yɛtɔɣa ka m bo o la. A bi chaɣ o nyiŋgoli ni o Naawuni goni kaŋkani. Nyama ka m bo din chɛ ka n yi m-bɔhi a ŋ-ŋɔ maa, polo maa m polo m-bala, di gba na be yiŋa. Ka n zaŋ o gba yɛli ma ni ŋun gba dala polo maa, ni ŋun polo m-bala ni o gba malila gbana. A nya Jɛbia, di di gbibi a fa ŋɔ taali shee tinima, tinima. Ti ni ba baanima bɛ ti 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 zaa yi pa Naawuni tooni, ka Naawuni ti yɛn yɛli ti o ni daa nam tiŋgbani maa baana ni ti beni, ka ban gariti yaha ŋmahiri kɔhira. Koliba. Wumma, ban gariti yaha ŋmahiri kɔhira. Din chɛ ka n yɛri ŋɔ Bɛ maa. ŋmahiri kɔhiri maa yaa, bɛ bi tuɣila a mini so. To chɛli zaadali ti ti yɛn kpe ti daalijanna ka Naawuni taɣ o poli kɔhi zali n-na vihir o, ka shɛje poli kɔhi so yɛn ni ŋ-ŋɔ ni ŋɔ ni nyɛ bo ma. Koliba na ti ma a bi da loba nim maa shɛli mali ma ka. Shɛli mali ma pam ni polo ŋɔ bɛ yɛn fali ŋɔ ti chaŋ ka n ti zabi laasabu maa. Bɛ ku tooi o kuya ma yɛn bu o. Ti chaŋ ka n ti zabi laasabu maa. Nyama. Koliba. Mam Koliba. Mam bɔri ti chaŋ ti zaŋ laasabu ŋɔ. N tammi biɛɣuni m mina sa n chaŋ nimaani ti yɛn dala dam n chaŋ ti ʒi nimaani ti bi lahi chaŋ shɛli zaŋ maa maa ni niŋ suɣuro. Naa to. A bi da dam mali ma a bi da dam mali to a nya n ku bɛ. Polo ŋɔ maa yaa di yɛla n zabiri ma ya ŋɔ yi jiri kɔhiri poli ti ti lan tuɣiliri ti ŋɔ di bɛya. A dam nyuli m mali ma ka n yɛra ŋɔ a bi da dam mali ma na ka man zaŋ n yɛltɔɣa na. Ti chɛma ti chɛma. A mali liɣiri. Ti ti lan ma bɛ o. Chɛm. Oh oh oh. Chɛm kaliŋ domi da. Oh oh. Allah ko baro ka ko bora da kolba. Allah ko baro ka ko bora da kolba. zali, ya wula ka a ʒiya lala? Wula? Pumpɔŋɔ ya wula ka a kana ti fɔhi ʒiya lala? Di taali nyɛ dini ka a darigiri a maŋ niŋ ma? A nyɛ ya ŋɔ nanim maa, ti yi sa n-nyɛ ba alizanda ni. Ya ti sa n-nyɛ ba alizanda Bɔ ka bɛ niŋ ka a sa nyɛri ba alizanda ni? Din libigi ma. Lala? Ɛɛ, dali maa ni ka n ku n yɛli ya chɛ ka n chaŋ ti kahigi m polo maa. N chaŋ polo maa ni ka n zo so m-be nimaani fiɛbiri m ma o. Ni o yɛn komi. Tɔ! Ka m boli n zo ŋɔ, Ɛɛl, afa, bɔ a niŋdi kpe? Ni o yɛn kpaala taŋkpaɣu. Ɛɛn! Ka m boli o kpahi taŋkpaɣu ni ni wula? Ŋun yɛn a ka a ti kpahi? Ni ŋun polo bala? Ni o polo nyɛ dini? Kɔi! Ka n yɛli n zuŋɔ, Polo ŋɔ malila gbana. N da polo ŋɔ ka di pa zuŋɔ. Di gbana n-do duu, ka n yɛl o, N malila di gbana ka di do ya, di do duu. Ka a gba ti wuhiri ma ni a polo m-bala. Shɛɣu sa nyɛ nimaani. Shɛ a sani ka di yina. Naawuni zuɣu bɛ yi kɔhi polo ŋɔ a sani ka di yina. Tunda ka n yɛl a, Mɛm duri ayi, duri ata, ka ti kuli ti biɛri puuni, ka a zaɣisi ka chɛ n-doli a so ŋun yuli booni ni koliba bee chuɣu gba, ka a chɛ n-dol o, ka yi chɛ n-nyuri dama maa gindi ya ŋɔ gindi a mi, a ni chɛ n-nyuri ya ŋɔ gindi, yi ni chɛ n-nyuri dama maa gindi ma, di be a wula? Di be a wula? Ihi, a ni yɛn tɛhimi ka go so ŋun be puuni ŋɔ naɣila polo maa yom yi kɔbu ni neebu shɛba ka di lahi ti vaagi o taŋkpaɣu di paai a ni kuli yiŋ. Ka ŋun fali mi o na mɛli, ŋun fali mi o na mɛli. Ma ni zaŋ lahabali shɛli tiri a m-bala. N gba daa darili maa ka n nia nyami yɛn mɛlimi. Di zuɣu ŋun gba ni dari maa o na mɛya. Ihi, to di pa shɛli kaman na kpaŋ man gba dom polo maa pa zuŋɔ ka a na kan yili ŋɔ ka n polo nyɛli. Di zuɣu ŋun ni tooi dari ŋɔ maa ka kpi ka chɛli. Di lee zabiri mani ha ka n kɔŋ ni niŋdi m maŋ shɛm. Nanim maa bi lan tɛhiri tɛha katiŋ ŋɔ maa, dini n-muɣisi ma. A ʒiri ku kɔhi polo ti ninsala, ka ti lan nyɛla nyin yɛn kpuɣili mi lan galisi kɔhi ti so. A nya ŋɔ, a sa nya Naawuni. Nyin naa, A tɔɣisiri ma lala yɛtɔɣa, a nya bini ŋun kɔŋ zaŋ li mi n-chɛ n-doog a zuɣu. Biɛrim shɛli din mali ma ka n kana ti ʒiya ka a kana baŋ a yɛn yɛli ma yɛtɔɣa hankali yɛtɔɣa shɛli, n kɔŋ zaŋ bini ŋɔ n-chɛ n-doog a zuɣu. A ni sa mi ni niŋ niŋdi shɛli nimaani ka kuna ti ʒiya ŋɔ maa, a naan ku, a naan kpalim ma la kpaliŋga. To a ni yɛli ni biɛrim mali ma, lihima yɛltɔɣa ka a na zaŋ ti ma, lihimi n niŋgbuna ni du hal ka wol shɛli ti yi di ni. Ka nyin ku chaŋ yo a dima lamlam na ti ʒiya la m-pahiri ma biɛrim. Wa, biɛrim maa yahaya, chɛɣu n-yiɣisi. Wa. A ni a ni yiɣisimi, dama a ka hankali din yɛn pahi ma. Domin yinim paɣiba, yi ka hankali shɛli din yɛn pahi nira. Shee biɛrim ŋ-ŋɔ tatabo mal o, ka o mal o maŋ walisira, ka a lan ʒiya n-kana ti kpiligir o puuni pahira. Di zuɣu ka n kana ti fɔhi ʒiya ka bi mal a shaawara ŋɔ maa. Tɔ amaa n lee bɔrimi ni a baŋ ni n sa moya pam nimaani, yaa n sa nyaŋ ma. Domin n ni ʒiya ŋɔ maa di sa mali shili viɛnyɛla n zo maa, n di sa n-kuomi nimaani. Laba, laba, de laba tinkɛna, tinkɛna eh, tiŋa. Ti ba, ti ba bɔhi nti yakali, a bi chaŋ bɔhi maa yakali maa di de sɔhibiɛɣuni a nya ŋɔ, ti di ti zani ni n-chɛ maa ya. Eh? Yɛlimaŋli o. Ehe. Di ti zan a nya ŋɔ ni ti chɛ maa ya ka n ʒi a yakali ma din saha maa di, di niŋ gala. Di ti zani ti chɛ ma ti ku chaŋ. Ehe. M mi mali n zo simo. A nya ti ya ŋɔ, eh, ti ni ku be ti ya ŋɔ shɛm ŋɔ. Ŋun je biɛla n-zo Simo m-bala, hal bɛ ni daa boli ma nayili ŋɔ, je biɛla n-daa be tooni ka n dola. A wumya bɛ o? Di zuɣu di ku tumi ni nir ku bɔhimmi di paɣ yurigu yɛtali. Eh, ka di, eh, yi ya maa nir yɛn yi wula ka yi niŋda? O yɛn dala zahim kuriga bee o? Zimbili waɣinli bee? Ti zahim la waɣa bee? Eh, waɣa. Oo, eh eh, ka nyin bi yɛli ma di nyɛ waa ŋɔ ŋuni ya? Man, man koliba ŋuna waa din bi kpɛhiri ma nini. Eh, ai, ka ku gɔŋ gbubi li to. Man yɛlila bala, n yi puhira ko. Eh. Nangoma suhuya. Eh. Eh, nangoma suhuya. Ya ban yɛribo mari yɛlami. Nangoma suhuya. Eh, oi, ni waɣa yo. Yawo, eh, ti waɣa pam. Asara, eh. Eh. Nangoma zuɣuya. Eh. Nangoma zuɣuya. Ya ban yɛribo mari yɛlami. Nangoma zuɣuya. Eh. Nangoma suhuya. Ehe, zuɣuya, ya ban ihe ma na hɛrɛŋɛ, ya ma ma zuɣuya, ngoma zuɣuya, ya ban ni e ma na hɛrɛŋɛ, la waɣiri ni paŋli, waɣiri ni paŋli, ma zuɣuya, ya ban, ehe ŋumiya, nangoma zuɣuya, n daŋla yɛrɛ ŋɔ ŋa ŋa ŋɔŋ ŋɛ, nangoma zuɣuya, ya ban taɣi liɣi ni na ŋa ŋɔŋ ŋɛ. Nangban man zuɣuya, ya ban bahi man ka n gɔŋ ŋa ɛ. Nangban man zuɣuya, ya bahi ya ŋɔ man ŋa hɛ. Ya ngɔŋ man zuɣuya. N bɛ koliba. Oi. A yɛla maa yɛla n shiri bala. Man na miya mi da yili. Ka n ti lan zaŋ fɔfɔri wɔrigɔ shɛli zaŋ zali ti yi ŋɔ sambani ŋɔ maa, din nyɛ dini? Yaɣi yaɣi. N nyɛla n baɣa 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 n daan ti talima. M mini na bia bi tɔri wali, a mi nya ma wali bɔŋ ni. E ba ɛhira ŋa wali bɔŋ. Soki i. O soki i. O soki i. Bɛ n ka bɔ Hey, puuri o. Yaɣi yaɣi. Ku yihi maa nuu ka chɛ ti. Ku yihi maa a mi ku lahi nya ma ka n kpe a yɛla ni. Bɛ koliba, a dihiri a maŋ suhu pam. A wumda, a ni kuli mali bihi kuli lihi maa sheeni bi shɛba ban doya ka pa nyini n-dɔɣi ba. Ka ti shiri kuli yina sambani ni gba ka dundɔŋ ni sambani ni nti kɔhiri a maŋa n-tiri niriba. Yaɣi yaɣi, vi yi di mali paɣa zuɣu. Vi yi di mali kparigu ŋ-ŋɔ ya ŋɔ shɛba di fali ya ka chɛ ti. Vi bɔ ka ti ya ŋɔ ninsalinim bi di. Ma ŋɔ ŋun ŋuna suhudoo ni yurilim shɛli ka di maŋ bɛ, eh, m biɛnim mini ti ti diri ti maŋ ka a kana chirisiri ma ŋɔ. Eh, laaba, ya bahi ka ti chaŋ. Ya ŋɔ yaa, yaa maŋ vi ka a dihiri ma, a maŋ vi ka a dihiri ma, a ti a ni ma ma. A ti a maŋ ka a dihiri vi ma, a maŋ vi ka a dihiri ma. Vi di mali kparigu ŋɔ niriba di. Amaa ni yɛra maa, a yɛn chaŋmi ti yɛli a biɛli. A biɛli yɛn soli ka lu maa o, yɛn chaŋmi ti yɛl o. Laaba, ya basi ti chaŋ. Tam a yɛli, tam a yɛli. Ai, tam yɛli. Ya, ya bahi toore ŋa ŋa le ŋa le. Ya ŋɔ. Bɛgɛrɛ kuŋa tiŋa bɛŋɛ. Baɣila yɛli ŋɔ ŋa tiŋa bɔrigi. Nangoma zuɣu. Ya bahi ŋa tiŋa zuŋɛ. Ya ŋɔ ma zuɣu. Ya bahi ŋa yiŋle baŋa tuuri ŋɛ. Nangoma zuɣu. Laɣiriba kaŋa tiŋa bɛŋɛ. Nangoma zuɣu. Oi, gɔri maa alaafee. Oi, zamaatu maa shee shɛli. Ai, ma di nyɛ shɛli a ku wali n-laɣim zamaatu ŋ-ŋɔ maa ka di aliheri din nyaaŋa yɛtɔɣ shɛli ka ŋuna maa deei zuɣusuŋ. Ni yi eei n dee bi bɔhim ya ni. Gafara. Oi, gafara. N zaari bɛ ni. Maraba. Oi, Oi, Anthony. Na. Oi. Lala. A ti zo yɛtɔɣa ka zaŋ li n yɛla maa. O fafari paɣa maa. Hmm? Bɛ zala wari gɔɣu n-wari dundɔŋ ni. Oi, dahima ka ba dundɔŋ maa ni. Oi, koliba ni ʒiya maa o bini maa pa alaafee naɣ ba. Ɛɛ, a ni na ku zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ zaŋ niŋ bini, ti zaŋ li mi wolisi hali nti yɛn di boli ba. Zuɣu ka a nyin lan lan tom mi n-lan zalila dee wɔgɔɣu dundɔŋ ŋɔ ni. Yoo, Ɛɛ, to di pa taali. Chem ti yɛli m biɛli. A wum mi cham ti yɛli m biɛli ni n kanna n vuhi biɛla ni kana cham ti yɛl o. Oi! Tɔri pa taai. Oi! Oi! Koliba ni ʒiya ŋɔ maa o ku ti nuu n-dihi daŋ ŋɔ maa vi. A niŋsim shɛli a ni niŋ ŋɔ maa di daanfaani n-nyɛ dini? Kaman yi daŋ maa fa ŋun ku po ti ni o saɣim ya. O kuli yɛn saɣim ya mi yi daŋ ŋɔ maa puuni, ka niriba nya li gba ka bɛ nina bi lan tiɣiri ya. Wula ka niriba bɛ nini yɛn tiɣi ti? Yi bi kpaŋ yi maŋa, yi ni di vi ya ŋɔ, yi mali jilima pam. Din kuli ʒiya ŋɔ, Komon Naa ka bɛ daa zaŋ a yɛli ni m ba ni ku yɛn kani, Komon Naa ka bɛ zaŋ a zaŋ ti. Bɛ ni beni dahindili ŋɔ maa, a di chihiri ni a be nimaani. Ai! Eh? Kaman mali lihiri o yɛtɔɣa maa, bɛ Eh, bini baa ni o nya waa maa a ni di bɔri li maa, farifari waa maa mini bɛ ni wari ŋɔ shɛli ŋɔ maa, a bi zaŋ lala waa maa chaŋ ti be nimaani. Biɛrim maa yaɣiya. Fulaannima ŋɔ maa, bɛ ŋɔ m-bali ni bahi A mini n yaba naa yiŋnima koliba bɛ wula n yaba yiŋ bɛ wula O fɔfɔri paɣa maa o shikuru birigu ni zaa o kuli za bi ya o bɔɣu maa naɣila nyɛla o nimmohi dundɔŋ maa ni ma mini m bia ŋɔ kuli bela duu ŋun kuli wumla bɛ ni kuli ŋmɛri o yɛli waa maa ka o bindira kuli wara. Ka ma yɛl o je, ka o zaɣisiya ni mari lan mirina nimaani ni ka pɔi ni o kab o gbali. Kai! Ka mɔri ni o kab o gbali. Koliba! Koliba tuma bala? O tuma m-bala. Ɛɛ, a doli ti zoli yiŋ polo, sɔɣi baba. Nimaani ka n ku doli ka lan doli ya chaɣ n kana ti yɛl a. Kulima, di tɔɣi baŋ ni a kana ti yɛli ti. Kulima, n kanna. N gba di zumi kana maa. Ɛɛ, n yiba kulimiya. Ɛɛ, Koli! Din bɛ ka m bala. Amina, yaha sɔŋ ti. Yaha Yaha Koliba! Koliba! Koliba bia. Koliba. Oi, koliba pa. Nyim bɛni. Ka koliba bia. Abo bɔ. Eh? Abo bɔ ma ti ne ida duda. Eh? Men ta abo bɔ ti ne ida duda. Eh? Ya, ai lyola dula. Eh, ti ne ida dula bi ermi. Koliba. Ka eh ka a di zaŋ zaŋ yina zaŋ yina ka di o o daalaafee kama yi n kana ti nya maa nyɛ o niŋgbuna maa. N tɔɣiri wa man ka woni ba mai ka bɛhiri mi ti lihi la duura o ka nya man gori duura. O ti tarihi yihina. Tarihi tarihi yihina tarihi yihina. Ni diɛɣu bala ti tarihi ŋɔ. Tarihi koliba n yihina n gom yaha tarihi yihina. Tarihi yihina ka ti ka ti ti wa. A nya a daa zuŋ ŋuna a A nya a baa zuŋ maa. O yɛla ni o ti ŋmaŋ, ni o ti ŋmaŋ naanzu o kpe duu ka yi. Ma naanzu naɣila ku chɛmi ka ti vuui, ti ku vuui ka Ti vuui o. Kɔba maa ni kpi tiŋgbani ŋɔ ni Naawuni ku mi ni kɔba. Ɛɛ, a nyɛ Farifari paɣa niriba Labiyo Naawuni hali ka Naawuni gba ka niriba yaɣa yaɣa ni ʒiya ŋɔ yaɣa yaɣa na mini tɛha yaɣa yaɣa na mini tɛha duula lɛbu ka a kpaŋ a doro ŋɔ maa tɛhiri o Yahani Kpɛɣu gbani yaa. Tibi ŋuna naa n gafi. A bɛ Tibi ŋuna naa n gafi. Chɛ ka o gbani yaa ka. Zɛhi zɛhi zɛhi. To o gbani. Jɛbɛya n fa yɛlila farfarisi ya zɛhi. Zimbala ti waɣa. Ai, n waya, man lihira duli ŋɔ ni yɛn le shɛm dundɔŋ ŋɔ ni. Man lihira duli ŋɔ ni yɛn le shɛm dundɔŋ ŋɔ ni. A wum tiŋgbaŋ ni man bi bɔri ni nir bɔri daalaafee ni ŋun di lɛbi o tuulana. N lɛm o, man yɛl a lɛm o. Man yiɣi, tɔ, n yiɣi. Man ŋɔ yɛn lɛm baa duu. A ni o duu la bo? N a kuri la. Di simya. Kai! O bɛ le duu la maa. O ku le duu la maa. Abba n bɛ koliba. Abba. O duu la maa ni. Tingbani 1 and 2.